Sigiriya ahilouleh Lion's Rock tia kihe, feet 650 a sang songpi lentah chunga in kisa hi Sri Lanka gama Matala District sunga Dambulla khopi chung jep a um, masang laiya lengte chenna mun khat ahi. Masang laiya kona atahsan dan un hiche songpi hi angaina lou bang tah a hung umdoh a, achung chu hoitah a kisucham sel a kitan tuhtuh bangin aumin ahi. Amun atamjo aleng inpi le atuikul marble songa kisa ho jaona a hi abona lengpa Kassapa khanglaiya ana kisem ahi. Ahinlah agama cheng local miho tahsan danin, hiche masang lai khopi lui mun hi kum sang ijat ham masang jep a ana um a, hiche chu Hindu pathen Ravana kiti Ajaras tia jong kihe, hichepa hin ana sah ahi danin aseiyun ahi. Miching ho seidanin hiche jat miho hi vana kona hung kumlha uva, leiset a mihemte chunga hi thunei a pang u ahi atiuvin ahi. Hindu tahsan thusima kisei danin Ravana hin Sigiriya muna aleng inpi a kona Sri Lanka sungse hi vai ana homin, hinlah hiche leng inpi chu Rama toh ana kidou a, ana kisat a chun ana kisuse tan ahi. Ahileh tua imu u Sigiriya hi Ravana leng inpi umna mun chu ahidem? Ram Setu thusim kisei khu adih mong ahi a ahileh, Sigiriya thusim jong hi atah hiding ahi. Hindu pathen ho thusim a kisei dan a, kum asang masang peh a chu lengpa Kassapa hin hiche leng inpi chu ana sah mong ahidem ti ho hi dohna tampi aumin ahi. Hiche ho chu abanban in gave ute. Sigiriya mun vel dung ho a kon mu thei chu ahileh, hilai vel a hin Mesolithic khanglai a achesa kum 5000 masang lai a konin mihem ana cheng uve ti chu ahi. Asongko le song insung dung ho chu masang peh a kona Buddhist monk hon chenna a ana nei u ahi dan jong muchen thei ahi. Ahinlah archaeologist phabep ho chun hiche mun hi 5th century kichai kon lam lengpa Kassapa khanglai a kona kimang pan bep danin asei kit un ahi. Kassapa hi 473 AD a kona 495 AD kah sunga hi Sri Lanka lengpa ana hin, ama hin asopipa leng dinmun tuh tahtah dingpa a kona leng panmun ana chu a, apa jong ama thusah a kona ana tha uva, hiche a kona chu hung thahat doh ahi. Apa atha jou a hi apa nungjui ho a kon kivendohna dinga hiche Sigiriya muna hi ana kichonlut a, hitia chu hiche songpi lentah chunga hi leng inpi thupi tah hi anaopa le asepai ho a kon kivendoh theina dinga ana sah ahi. Ahina vangin Kassapa hi galjona ana chang deh pon ahi. Kassapa chun asopipa le asepai ho khut a athi sangin tin ama le ama ana kithat in ahi. Athi jou nung chun asopipa Moggallana kitipa chun Sigiriya mun chu Buddhist monk ho ana pedoh in, amaho chun 14th century lai chan chun monk ho chenkhomna mun monastery mun in ana nei uvin ahi. Sigiriya mun hi ana kinungsun a koiman ana tohkhah lou phat lai jong ana um in ahi. 15th century in amasapen dingin ahin thah mudoh kit un British Army lah a Major ana hi Jonathan Forbes kitipa chun nikhat sakol a avale lai hin ahin mudoh in ahi. Hiche Sigiriya mun ahin mudoh jou a kon chun lhum lama kon archaeologist jat chom chom hon amun chu kholchilna ahin nei pan un. Chuche muna athil mudoh ho chun kipa le lungdon ana lhutpeh leu un ahi. Sigiriya mun a hin advanced engineering skill hoitah tah kimanga kisem banga kisem mun hoitah tah amudoh un ahi. Hiche lai mun hi urban planning example hoitah khat jong ahina bana, amuna imama kisem dan ho jouse chu a advance dan chu hiche khanglai phat a kisem hidingin tahsan aum mo leuvin ahi. Agam le amun ho agoltoh uva asemtoh dan ho chu agam natural environment toh kilhonkhom thei chet dingin asem un ahi. Amun a chun thil lim le adang dang jat chom chom tampi kisem aumin ahinlah archaeologist hon vang hiche ho chu ipi jeh a kisem ham ti ho akholdoh nai pouvin ahi. Alhangpia ajeh le apanna diu chu hiche leng inpi mun le ahon lei ho chu jemhoi ding himai inte ti ahi. Amun khat lai a chun Egypt gama pyramid tobanga kisem khat aumin, Mesoamerican khanglai a thil kimelchihna kisem ho bang khun akisemin ahi. Akhopi lhumlam kai a chun hon lei khat aumin, hiche lai mun a chun khutso hoitah tah a kisem hon lei le manchah ho mu thei ahi. Hiche hon sung chun water management structure ti chu tui ho amun mun a alonlutna ding, alondohna ding jong hoitah in akisemin, unique tah design a kisem, tui lam, tui kholna ding, atui kilahna aban le atui hin sondoh thei ding water pump ho jong akisem soh kei in. Hiche water hydraulic pump ho chu tuni chanin hoitah in a function nalai in, amun chu tui phatah in supply abol thei nalai in ahi. Hiche songpi chunga chun thil lim kisem jat chom chom tampi le chehlhang tampi aumin, archaeologist hon jong hiche cheh hijat chu hiche song chunga chu iti gakikoidoh thei hiding ham ti alungdong lheh un ahi. Report kimu dungjuiyin chulai muna chehlhang um ho chu 3 million vel hinte atiuvin ahi. Ahinlah, hiche ho jouse chu asongpi chunga kisemdoh den hiding ti chu thil hitheilou ahi. Ajeh chu hijat hel semna ding chu songpi chunga chu leingan kimu joulou ahi. Ahileh hiche brick ho chu doithu a hung ma umdan in gakoi tadi jongleu hen, hiho jouse semtoh a koitoh ding, anatong ding jong chu mi aja aja a ngai kit nalai ding ahi. Chuti ahileh natong ho chun hoiya neh le chah akilah u hiding ham? Amun hi gave le jongleu chun ganeh thei ding theiga thingphung ti ho jong um kit lou ahi. Neh le chah thuchom hitaleh, anatohna diuva amanchah ho iti apohto uva, hoilaiya kichol uva, hoiya imu u hiding ham ti ho jat jat dohna ahung doh in ahi. Chuche laiya natong ho chun songpi chunga chehlhang ho chu atol langa kona apohdoh u ahi jongleh, chujat lailai 3 million lam hel chu iti ana pohdoh mong mong u hiding ham? Ajeh chu tola kon asongpi vum chan chu kalbi khatcha ana umlou ahin, tua thih a kisem kalbi ho hi ahileh naicha a ana kisem ahin, tourist hon phatah a amun avetna thei diuva kisem thah bou ahi. Hiche chehlhang ho keu chu ahipon, songpi chunga chun lampi kisem ho chu white marble ngen mangcha in akisem kit in, hiche white marble ho chu Sigiriya mun naivel lah a kimulou hikit ahi. Hijeh a chu hoilanga kona alah uva hiche songpi chunga inpi kisahna lamlen ho a chu apha thei u hiding ham ti ho kholdoh louvin thil kidang khat in aum den tan ahi. Hiche marble beam ho chu gih tahtah ahi cheh un, asanga simlangpi hi aumin ahi. Hiche laiya natong ho chun iti hibang gih marble ho chu hiche songpi chunga chu kalbi beiya ana pohdoh thei u hiding ham? Hiche dohna hi archaeologist ho adingin chouna lentah in apangdoh in ahi. Tua thih kisem kalbi aum tah jeng vanga hi, ato a kona songpi chung chan kaldohna dinga hi pungkah ni lut nalai ahi. Archaeologist ho chun asongpi panga chun twi lam ding tobanga kisem kikhut kuh jong amudoh un. Hiche jong chu masang laiya kon ana kisem ahitai ti chu aphachen un. Ahinlah hiche songpi apanga chu iti ana kisem hiding ham ti vang akholdoh jou pouvin ahi. Ajeh chu hiche kisemna muna khu ga dinna thei ding ima jong aboh atonglut ti ho jong umlou ahi. Asongpi chung vum phah kon chun kothuh tah kisem khat jong aumin, hiche jong chu manchah hoi tahtah um masanga chu iti ana sem u hiding ham ti mi jouse alungdonsah in ahi. Hiche ho kisemna koma chun step tobanga mark kisem ho jong aum kit in, ipi jeh a, ipi a man dinga kisem ham ti vang hetdoh ahi naipon ahi. Hiche mark kibolna koma chun ako dang khat kisem jong aum kit in, hiche ho a kon hetdoh thei khat chu ahileh, hiche inpi kisah lai jong chun manchah hoi tahtah song suhgeh theina, vulut theina ding, ahilouleh suhjun theina ding kisan ana nei u hitei ding ahi. Ahileh hiche lai mun pumpi akidanna hi chehlhang tampi kipohdoh ho, marble song tampi kipohdoh ho ahilouleh kothuh tahtah kibut ho jong ahinan, hiche chungchon a chun asongpi chung lailunga granite a kisem twikholna twikul jong hi ahi. Mun gamla thim a kona iga vet leh twikul chu granite block ho maimai a kisem hileh akilom in, ahinlah naicha a hoitah a ivet a ahileh twikul chu granite song hoi mong mong ho a kona kikhutdoh tho joh ahi. Hiche twikul hi feet 90 in asao in, feet 68 in alen in, feet 7 vel in athuh in ahi. Akhuttoh dan un hiche twikul semna dinga hin granite song ton 3500 vel hi hin kipolut a kisem hiding ahi. Granite hi vannoiya song lah a jong atah loi khat ahin, hiche lai phat a manchah hoi tahtah um masanga chu mihon khetbuh le thil suhkehna maimai ho aman u ahileh, hiche twikul asem u ajosohna ding uva hi kum khat beh lut inte tiu ahi. Ahileh lunggel a dohna khat hung umdoh chu, masang lai miho chun hiche twikul semna dinga hi akum kum ana suhlut mong u hintem, ahilouleh sot a kona hi tulai a iman u tobanga advance manchah ho hi ana umsa hi khat tou hiding ham ti ahi. Ahileh amun tah a kon twikul kisem chu ivet a ahileh, thihpin le khetbuh nung khatcha mu ding aum hih beh in. Hisang chun Egypt le Peru a kimu tobang khun thihkhelim tobang nung akimun, atwikul chu leingan lah a kikhutdoh bang khun aumjo in ahi. Scholar abang chun atahsan dan un masanglai miho chun thil atah atah jeng song ho kisan jong suhnem a, bailamcha a idei dan dan a semtohna thei ding chihna anei u hinte atiuvin ahi. Sigiriya songpi chunga um twikul chu kantih aneipon, nisa sat lai jeng jongle atwikul a chun twi tam hih jongle aum jingin, hiche hi tulai chihna thepna jat jat um jouva jong kidangsah lou theilou thil khat in aumdoh in ahi. Atwikul hin percolation ti chu twi filter kibol a neocha cha hung longdoh ho akon twi amu ahin, twi tamlai gojuh lai hoa twi adimval khah ding hoidohna din apang a chun twi lonlhahna ding twi lam jong anei kit in ahi. Hiche Sigiriya muna hoitah le kitup tahtah a thil kisem ho hin dohna donbut theilou tampi ahin polut in, tukhanga manchah thupi tahtah hoa kisem ho sang sangin jong thupi in thil ana semdoh uvin ahi. Hijeh chun hiche Sigiriya muna cheng miho hi masang laiya miching tahtah ho ana hiuva, agam twi let in amaho hi ana suhmang hinte, ahilouleh twisang len a kon kivenna dinga hiche inpi hi kisa jong himaithei ahi tin tua agama cheng miho khun atahsan un ahi. Mi abang chun hiche mun hi vana kon vanmi son le pah ho hung kumlha uva asah u hiding ahi tin jong atahsan un ahi. Abul lama ina seima bang u chun hiche songpi chung kaldohna ding hi kalbi ana umlou ahin, hiche jeh hin kholgilna nei mi phabep pi kinelnan ahung pangin, chuphat laiya insa natong ho chun anti-gravity technology ham ahilouleh gari aleng thei ti ho vel aman u hinte tin jong ana seilo un ahi. Hichea aginmo u alunggel u hi agama cheng local ho akon ana kisei thusim khat toh jong akitoh in, athusim a kisei dan in hiche Sigiriya khopi hi vana kon hung kum pathen ho ijat ham kigom uva asah u ahin, leiset ahung uva Sigiriya khopi hi ahaosatnau ho mangcha a pathen te in ding Kovira kiti chu ana sah u ahi atiuvin ahi. Agama cheng abang chun Sigiriya hi masanga Sri Lanka lengpa pathen tobanga ana neipau Ravana leng inpi ahi atiuvin, granite a kisem twikul jong chu Ravana swimming pool ahin, amun jeng jong hi aman ana sah ahi atiuvin ahi. India gam le Sri Lanka gama gollui lekhabu kimudoh ho akon kimu dungjuiyin Ravana hi milham maimai hilou, ahung kondohna jong jat chom beh ahi. Ravana hi Azara jat mi ho akon ahin, thahat tah le thilbol thei tah, mun chom beh a kona leiset a hi kum asang asang masanga chu hung lut ahi tin akisunin ahi. Hiche thu hi thusim maimai hilou, midang hon leiset a cheng mi ho ahung vilnau thu kisutna lekhabu a kisun e akitin ahi. Hindu tahsan dan khang thusim ho akon kimu khat chu ahile, Vimanas kiti gari lengthei ho hi Pathen hon van le lei kikah a akholjin lenauva aman u ahi ti ahi. India lekhabu khat Mahabharata a kimu kit khat chu ahile, Ravana khopi tia kihe jong hi Azaras ho khopi toh akibang e ti ahi. Ahile, Azaras ho chun hiche alen lenau Vimanas chu amanchah uva Sigiriya khopi hi ana sah u hiding ham ti hi dohna khat ahi kit in ahi. Source abanga kimu dan in Azaras ho hi hybrid ti chu jat khat seh kigom hilou, jat ni a kon achunglam ajat chom chom kigom khom a kon kisemdoh kiseina ahin, Ravana tah jong hi Hindu tahsan dan a reptilian god ti chu gancha pathen ti dan a ana kihe ahi. Ravana hung kondohna hi Sigiriya khopi in adonbutna ding anei tei ding ahi. Sigiriya songpi chu nakalpat a kon achung vum nalhun masangse a hi akah lah a chu kicholna ding kisem lou, kalbi saotah umpeh ahi. Ahinlah akah lah lah a chun neokhat achamna mun aumin, hiche mun ho a chu miho kicholpa jiji u ahi. Hiche songpi mun a hin thil kidang tahtah aumin, kalpatna ding abul a chun salim statue a kisem akeng bou ni aumin, akeng jung chu thum sehseh hile akilomin, ahin hoitah a ivet le aning lang tah a chun akeng jung aneo jep khat ahung umdoh cheh chu mu thei ahi. Hiche a kon mihon atahsan u chu ahile, hiche milim hi a-op a kithol gancha ho khat hinte atiuvin, ahinlah agama cheng miho chun hiche hi keipi keng lim ahi atiuvin, hijeh a hi amin jong Lion's Rock ahilouleh Lion's Mountain tia jong ana sah u ahi. Ahinlah hiche hi adihlouna khat chu ahile, keipi hin keng jung li sehseh anei ahipon, nga joh anei ahi. Keipi hin keng jung alen li toh aneo khat anei ahin, hiche a lim pen hin vang keng jung alen thum le aneo khat anei in ahi. Ahile hiche hin dohna khat ahin semdoh kit chu ahile, lim a kisem hi ipi sa keng ahitadem ti hi ahi. Reptile family atamjo hin akengjung len thum anei ahin, hiche tobang chet a chu Sigiriya songpi kalpatna a jong hi kisem a mu thei a um ahi. Agam a cheng mi abang chun hiche hi Ravana kenglim ahi atiuvin, ahile Ravana chu iti reptile ganhing hithei kit ding ham? Gollui lekhabu phabep a kisei dan in Ravana chu mihem sehseh hilou, apa chu mihem hija ahivanga alangkhat a anu chu species jat chom hidan in akisei in ahi. Mi abang chun Ravana hi Christian le Hebrew lekhabu a kisei Nephilim jat ho ahi tin jong asei kit un. Mi abang chun ama hi mihem mongmong ahinai atiuvin. A ipi chu hita jongle ama hi mihem melsoh a vang hung um ahi. Ama hi feet 10 a sangin akihe in, ajat mi vang chu gancha le mihem ho kikop ahi tin akihe in ahi. Hijeh a chu alimsoh hi akikhel lele thei a, midang ho lhepna ana man ji ahi. Ravana hi akom avel a thil um ho toh kitho in, mu thei lou dihdih a khun aum thei e akitin ahi. Gamsa mel aputna thu ho jong masanglai lekhabu ijat ham a mu thei in aumin, Ramayana lekhabu a jong Ravana hin thangkip tobanga avun engsel anei e ti kichehtah in akisun in ahi. Tukhang jengin jong a-op a kithol gancha ho lah a gul ho jeng jong Ravana min a kon akila in akiminsah in ahi. Tamil le Sinhala gollui lekhabu a kisun dan in Sri Lanka a ana cheng mi ho chu dragon sun le chilhah ho ahiuve atiuvin ahi. Maga kiti hi gul kiseina ahin, hijongle masanga chu Maga hi leinoi a cheng a-op a kithol gancha ho kiseina ana hi in, amaho hi tuchan in jong ajat achi aum nalai e akitin ahi. Gollui lekhabu thu kisun ho iha sim chan a hiche Sri Lanka le Sigiriya chung thu kidanna akimu cheh cheh in ahi. Hiche mun thu a hi eihon ngaidan itobang inei diu ham? Mihem maimai hon manchah khetbuh le thil suhkehna maimai manga ana sahdoh mongmong u hiding ham, ahiloule mihemte hetlou a thusim chom anei kha hiding ham? Tulai khantouna manchah jat chom chom ho bei a miho chun songpi chunga chu brick 3 million val jen chu ana pohdoh jou mongmong uva, marble block lentah tah ho pi chu akalna ding kalbi vei a iti ana pohtou u hiding ham? Masanglai a insa miho chun tulai banga manchah hoi tah tah agu a anei u hiding ham? Sigiriya hi Ravana kitipa Ajaras chilhah tia kihepa chun ana sah mongmong ham, ahiloule Ajaras jat mite chu eiho chenna leiset mite toh ana kikomto uva, hiche thusim ho hi ana semdoh u hiding ham ti ho dohna tampi aumin, hijongle tuni chan in hiche mongmong ahi ti koiman ahedoh naipon. Hiche Lion's Rock or Lion's Mountain hi Eight Wonders of the World khat in jong aumdoh tan ahi. Tunia dingin hichan chu ahin, nabonchauvin stay safe and stay blessed.